Merhaba. Bugün kuyruk yağlı mercimek çorbası yapacağız. Mercimeğimiz, Urfa isot salçamız, pul biberimiz ve kuyruğumuz. Kuyrukları önce doğruyoruz. Küp küp doğradığımız kuyruklarımızı, soğanımızı tereyağında ateşte kavuruyoruz. Pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Daha sonra Urfa acılı biber reçelimizden alıyoruz ve karıştırıyoruz. Urfa isodumuzu attıktan sonra biz mercimeğimizi de döküyoruz. 1-2 kıvam karıştırıyoruz. Üzerine suyunu çektiğimiz mercimek çorbamız, yani kuyruklu mercimek çorbamız kaynayana kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Afiyet olsun.